biegnę. Gdzieś w dole poniżej kolan wynurza się stopa, jakby nie moja. Unosi się w górę. Na moment zawisa w powietrzu, by po chwili opaść na zielony dywan. Potem druga. Miga białą skarpetką i zygzakiem sznurowadła. Po czym miękko dotyka trawy. Miarowo, niczym ramiona wiatraka unoszą się. To znów opadają. Lewa, prawa. Nad nimi rytmiczny wdech i wydech. Jak miech. Jest mi niezwykle lekko, bo błękit nieba, bo trawa jak dywan i biegnę z górki. Oglądam się za siebie, jeszcze je widzę. Grządkę kolorowych bratków, nad nimi stokrotki i przechylone sztachety płotu. Za kwiatami przycupnięty na górze domek, niby bezpieczny, a jednak nagi, bezbronny pośród dzikich łąk, samotny na splocie bezkresnych dróg. Jedynie okno otoczone jest pnącym winem, niczym przykrótkim kocem. Przy drodze sterczą dziko rozbujane trawy i badyle uschniętego drzewa. Sięgają niskich chmur, z którymi nigdy się nie rozstają. Nie wiadomo, dlaczego tutaj jest zawsze słońce, a tam chmury. Biegam coraz niżej. Już widzę skraj łąki i zieleń nasyconą wilgocią strumienia. Wokół rozłożyste drzewa i chłód cienia. Krowy stanęły nieruchomo, patrząc mi prosto w oczy. W ich spojrzeniu mieszka dobroć i smutek. Trwają nieme, zastygłe. Patrzą, jak przeskakuje kamienie strumienia, jak się nachylam i piję. Za strumieniem ścieżka pnie się ostro pod górę. Zamiast trawy jest sypki piach. Osuwa się spod nóg. Chwytam się krzaków. Stopami wyszukuję kępy traw. Mozolnie wspinam się ponad szum strumienia. Zatrzymuję się na szczycie. Odwracam głowę. Widzę, dom nie zniknął. Jeszcze tam jest. Trwa na skrzyżowaniu dróg, niczym gwardzista na straży. Przez moment wydaje mi się, że do mnie mrugnął, że się uśmiechnął. Nieśmiało macham mu ręką, lecz dłoń zastyga w pół gestu. Odwracam się i zbiegam w krainę wydm. Wokół nagie pagórki i pustynne trawy. Piachu bieg jest trudniejszy. Grzęzną nogi. Piasek wpada do butów. Wydmy zdają się ciągnąć bez końca. Jedynie słońce i ślad moich stóp służą jako busola. Przystaję. Nasłuchuję. Cisza. Kompletny bezruch. Bezgłos. Czas stanął w miejscu. Nie słychać ani ptaka, ani muchy. Nawet wiatr uciekł wystraszony. Biegnę prosto w słońce. Opuszczam wzrok, by uniknąć jego promieni. Hipnotyzuje mnie równomierny ruch stóp na skrzącym piachu. Lewa, prawa, lewa, prawa.
tracę poczucie czasu. Pomiędzy kamieniami pojawiają się trawy i wiatr. Już wiem, że za tym zniesieniem, no może dalej, może za następnym. Powoli zbliżam się do kolejnego wierzchołka. Jeszcze krok i staję na szczycie. Nie potrafię ogarnąć widoku. Muszę przyzwyczaić wzrok i uszy. Ogromne fale przelewają się, zalewając piaszczysty brzeg syczącą pianą. Szerokie zakole plaży ciągnie się od skalistego cypla aż pod horyzont. Ileż odcieni może mieć kolor niebieski? Blado-seledynowy przy brzegu, potem błękit i dalej siny, granatowy. Fale suną potężnymi ławami, jedna za drugą, bez końca, jak wczoraj, jak przed rokiem, przed wiekami. Zbiegając do wody, zrzucam z siebie ubranie i już jestem wolny. Zanurzam się w wielkich falach. Czuję, jak chłodna woda ogarnia moje nagie ciało. Nurkuję pod spienionymi grzywami. Tu pod powierzchnią jest ciszej, niemal spokojnie. Tylko oczy widzą wirującą toń, mętną od wzburzonego piasku. Nagle porywa mnie ogromna fala i rzuca o dno. Wypływając na powierzchnię, śmieję się i krzyczę z całych sił. Lecz głos mój ginie bez śladu. Wybiegam na brzeg. Szukam miejsca pod wydmą, wyrównuję piasek. Siadam na skrzyżowanych nogach, twarzą do morza. Ręce kładę na kolanach. Przymykam oczy. Zwalniam oddech. I bicie serca, ciszej, spokojniej, lżej. Ogrzewają mnie promienie zachodzącego słońca. Poprzez zamknięte powieki widzę jego barwę. Czuję, jak obejmuje mnie łagodny powiew wiatru. Okrywa woalką, pieści, nie dotykają. Słyszę huk fal, głośny, a zarazem kojący. Rozluźniam mięśnie. Cichnie szum, jakby dochodził gdzieś z daleka, spod ziemi, poprzez grubą watę. Już się uspokoiłem. Już jestem gotów. Teraz przywołuję mantrę. Kuran. Kuran. Mój oddech staje się ledwie wyczuwalny. Serce bije coraz wolniej. Ogarnia mnie łagodne ciepło, lekkość. Stopniowo tracę kontakt z ciałem. Nie czuję kończyn. Odłączają się ode mnie. Już wiatr mnie nie otula, lecz wieje przeze mnie. Promienie słońca przelatują na wylot. Nie pozostawiam cienia na piasku. Zatracam wszelkie skojarzenia. Tracę świadomość, że jestem. Nie widzę. Nie słyszę. Nie czuję. Nie myślę. Wszystko ucieka. Staje się niematerialny, nieistniejący. Nie ma mnie. Tylko gdzieś poza jaźnią, poza świadomością, poza poczuciem, poza mną jest.